Tunaenda kuanza vile tumejifunza wiki mzima. Tunaenda kwa, kuji, kuona chenye tumejifunza wiki mzima. Tunaanza na ekerambauti. Wacha tusikize ekerambauti. Eke nekerambuti ki'egesa, nigo riare rituko ria Jumapili, nigo abanto abange baichorete ase ekanisa ya Magena Central. Rituko erio Pastor Nyandigisi nere orenge omokuani omonene. Pastor Nyandigisi nigo nigo arenge omokuani omonene korwa iga aria ekamsa korwa iga aria Nyamira. Ekerambuti eke kegakora ki? Ekerambuti y'egesa, obotati korwa ase ebinyoro, Mariena Central Church, igo nkobatebie na Martha Musungu iga achete korwa ense ya Nyamira, ekerambuti gegachoka namagoro abere. Abageni ngai baruete. Chinsemo chia Nairobi. Amageni amanene ng'o orenge. Easter Mosongo, ekerambauti gegacharoka namagoro abere. Ekwaya nereri yachete. Korwa Nyangaso, Ekerambauti gegacharoka namagoro abere. Asanteni. Gegacharoka namagoro abere. Naki mokobatebia? Kera omonto nare nase akonyara, sinibo? Simwambie amen. Sasa next tunaenda kuona our theme first, the key text of the camp meeting.